우리 앞으로 대표 기도를 하시는 분들은 한 수요일이나 목요일쯤에 우리 기도문을 통역하는 우리 자매에게 좀 전달해 줬으면 합니다. 왜냐하면 그렇게 해야 정확하게 내용을 좀 번역을 하고 또 통역을 할 수 있으니까 그렇습니다. 여러분 꼭 그렇게 협조해 주시기 바랍니다. 자, 오늘 말씀은 율법의 완성, 사랑에 관한 말씀을 함께 나누려고 합니다. И сегодня кафедральное слово – это исполнение закона. 우리가 핍박을 당하거나 어려움을 당하면은 원한, 미운, 원망이 만들어지겠죠. И когда у нас происходят какие-то гонения, то мы начинаем ненавидеть и роптать. 근데 만약에 이것이 내 마음속에 쌓이면 어떻게 되겠습니까? А что будет, если вот это все скопится в моем сердце? 그러면 이것은 그냥 단순히 그냥 속상하다 없어지는 게 아니고 사단의 통로가 만들어지게 된 거죠. И это не просто то, что человек обиделся, а то, что сатана начинает входить в это сердце. 그래서 에베소서 4장 26절로 27절에도 이런 말씀이 있어요. И поэтому от Ефесянам говорится так. 분을 내어도 죄를 짓지 말며 해가 지도록 분을 품지 말고 마귀에게 틈을 주지 말라. 이렇게 말하고 있습니다. Ефесянам 4:26 говорится: не гневаясь, не согрешайте. 그러니까 우리가 분을 낼 수 있어요. Да, мы можем гневаться. 화도 낼 수 있습니다. Да, мы можем разозлиться. 문제는 이것을 품으면 문제가 되는 거예요. Но проблема в том, что если мы запечатлим это в 품는다는 своем 것은 сердце, 이게 나에게 이제 원한으로 쌓이는 거거든요. а то, что запечатляю в своем сердце, это то, что во мне скапливается. 그러면 뭐가 된다고요? И что будет? 마귀에게 통로를 열어버리는 거예요. И мы, получается, открываем сердце сатане. 그러면 이게 나도 모르게 나의 인생관이 돼버려요. И вот это станет моим мировоззрением. 그러니까 영적인 질병이 내게 딱 만들어지는 И 거예요. после этого ко мне приходит духовная болезнь. 그럼 이거 나도 모르게 내 삶에 나타나기 시작합니다. И сам даже не зная, это начинается проявляться в моей жизни. 이게 이제 우리 후대에게 전달되게 되는 거예요. И это все переходит на моему 나도 поколению. 모르게 다른 사람에게도 이게 전가되는 거죠. И даже сам не осознавая, я передаю это другому человеку. 자, 그러면 인생이 어떻게 되겠습니까? И что получится? 그건 뭐 말하나 마나죠. И мы не можем это говорить. 자신도 모르게 조용히 실패하게 되는 겁니다. И человек сам не понимая, с каждым временем начинает проигрывать. 자, 우리가 뭐 살면서 원한, 미움, 원망 안 만들어질 수 없죠. Пока мы живем, да, у нас не могут быть никаких обид. 이건 마치 내게 이제 어떤 독이 쌓이는 것처럼 만들어질 수 있습니다. Это бывает то, что мы собираем в себе яд. 이거를 처리하는 방법이 있어야 돼요. Но есть способ, чтобы избавиться от этого. 이거를 해결을 받아야 돼요. И нужно получить разрешение на это. 뭐로 이걸 해결할 수 И 있을까요? как мы можем это разрешить? 사랑으로 해결할 수 있습니다. Через любовь. 이게 굉장히 중요한 겁니다. И это очень важно. 자, 고린도전서 13장은 우리가 흔히 사랑에 관한 말씀이 기록돼 있죠. И 1 Коринфянам в 13 главе говорится о любви. 그 말씀 중에 이런 말씀이 있습니다. И среди этого есть такое слово. 사랑은 모든 것을 참으며 모든 것을 믿으며 모든 것을 바라며 모든 것을 견디느니라. Говорится, любовь долготерпит, милосердствует, любовь не завидует. 자, и거는 우리가 누군가를 막 사랑한다 이렇게 하는 내 의지에 대한 설명은 아닙니다, И 사실. это не такое объяснение, когда мы касаемся по плоскому какому-то человеку. 이 사랑은 내가 사랑을 만들어낸 게 아니라 내게 사랑이 들어오면 그렇게 된다는 거예요. Говорится, я не делаю эту любовь, эта любовь ко мне приходит. 사실 우리가요, 사랑을 내가 만들어낸다는 게 아니라 사랑이 내게 들어오는 겁니다. По правде, не я делаю какую-то любовь, а любовь приходит ко мне. 자녀를 낳기 전에는 그 아가씨 때는 아이 울음소리만 들어도 되게 짜증내요. И когда девушка, она вначале рожает ребенка, вначале, когда он плачет, она злится. 근데 아이를 낳아서 키우면 어떻게 되죠? Нет, а что после того, как она сама родит 그 ребенка, что 아이가 будет? 똑같이 울기도 하고 여러 가지 아프기도 하고는 그런데요, 사랑에 막 가는 거예요. А после того, как эта девушка сама уже рожает своего ребенка, даже если он плачет, она не злится. 아가씨 때 그렇게 잠이 많던 사람이 아이 낳고 나면요, 잠을 잘 수가 없어요. 잠을 안 자요. А до замужества вот эта девушка, она могла спать днями, а после рождения ребенка она не спит. 그러니까 잠 많은 아가씨들은 그냥 아이 낳으면 돼요. А те, которые много спят, девушки, вы можете родить ребенка. 그러면요, 막 아이가 좀만 칭얼대도 바로 눈 뜹니다. 그러고서 막 돌보고
자신도 모르게 너무 예뻐지는 거예요. И женщина, сама того не понимая, с каждым разом будет следить за 잘 ребенком. 생각해보면 사랑을 내가 만든 게 아니고 사랑이 내게 들어온 거예요. Попробуйте подумать хорошо, любовь не я делала, любовь заходит во мне, ко мне. 그래서 사랑은 모든 율법의 완성이다 이렇게 И 표현합니다. поэтому говорится, любовь является исполнением всего закона. 그러니까 내게 하나님의 사랑이 내게 들어오면 어떻게 되겠냐. Говорится то, что Божья любовь заходит ко мне. 그 여러분 자꾸 오해하지 마세요. 내가 어떻게 저 사람을 사랑할까 이렇게 생각하면요. 그 주체가 틀렸기 때문에 힘들어요. И не думайте так, как мне любить этого человека. 하나님의 사랑이 내게 들어오면 쉬워져요. Если Божья любовь будет во мне, то это легко. 그러니까 이거는 이러잖아요. 어머니가 되보지 않은 사람은 모른다 이러잖아요. Мы же говорим, пока сама не станешь матерью, не поймешь. 설명할 수 없는 사랑이 내게 들어오는 거거든요. Говорится, придет такая любовь, которую я не могу объяснить. 자, 사랑에는 크게 두 가지가 있어요. И у любви есть два вида. 조건적인 사랑이 있고 무조건적인 사랑이 있어요. Есть условная любовь, есть безусловная любовь. 자, 조건적인 사랑이라는 건 대충 어떤 거겠습니까? А условная любовь, она какая? 가족 간에 하는 사랑, 부모와 자식의 사랑, 그리고 뭐 친구 간에 하는 사랑, 부부 간에 하는 사랑. 이 사랑은 조건적 사랑이에요. Условная любовь – это к своей семье, своим родителям, своим детям, своим друзьям. 이 사랑도 상당히 소중한 거예요. Эта любовь тоже является очень ценной. 이건 하나님이 또 우리에게 허락된 사랑입니다. Потому что это любовь, которую Бог нам разрешил. 근데 이 사랑에는 한계가 있어요. Но у этой любви есть грань. 큰 어려움이 오면요. 이 사랑은 쉽게 무너집니다. Когда приходят большие трудности, вот эта любовь, она разрушается легко. 그 연인이 막 첫눈에 반해가지고 막 난 저 여자 없이는 못 살고 이 남자 없이는 막 난 죽겠다고 그렇게 사랑하던 사람 어느 날 서로 왼수처럼 되는 경우가 많거든요. Бывают такие случаи, что влюбленные люди в один день ругаются и уже становятся врагами. 대부분의 어떤 문제가 터지고 사건이 일어나거나 큰 환란이 오고 어려움이 오면 이 사랑은 무너집니다. И в основном, когда приходит большой хаос, большие проблемы, вот эта любовь, она 왜냐하면 이 разрушается. 사랑은 조건적 사랑이에요. Почему это? Потому что условная любовь. 사랑할 수 있는 조건이 돼야 돼요. Нужно, чтобы была такая. 자식도 그렇게 이뻐도요. 자식 계속 엉뚱한 짓 하고 계속 나쁜 짓 하고 그러면요. 부모 마음이 식습니다. Да, мы тоже любим своего ребенка, но если ребенок будет все плохое, то родитель тоже начинает 그런데 утихать. 이런 사랑만 있는 게 아니고요. 무조건적 사랑도 있어요. Но есть не только условная любовь, есть также безусловная любовь. 이거를 우리는 아가페 사랑이다 이렇게 И 말하거든요. смотря на это, мы говорим любовь агафе. 이건 하나님이 인간을 사랑하는 사랑입니다. И это любовь, в которой Бог любит человека. 이 사랑은요. 위기가 오고 문제가 오면 올수록 이 사랑은 더 커지는 사랑이에요. И эта любовь с каждым разом, с каждыми трудностями становится еще больше. 이게 신비한 겁니다. И это очень удивительно. 여러분, 요셉이 이 사랑을 체험했어요. И Иосиф тот, который испытал эту любовь на себе. 근데 그 사랑을 체험 요셉에게 형들이 요셉을 노예로 팔았단 말이에요. Но говорится, что Иосиф, который испытал эту любовь, его братья продали его 막 죽이려고도 하고요. и хотели его убить. 근데 신기하게도 그 형들을 다 수용하게 되는 겁니다. Но как неудивительно, Иосиф понял своих братьев. 더 하나님의 그 사랑이 충만하기 때문에 형들을 보는 눈이 바뀌어요. Потому что он был преисполнен уже Божьей любовью, поэтому его глаза были другие. 이 사랑이 우리에게 반드시 필요하다는 거거든요. Говорится, что эта любовь нам необходима. 자, 그래서 요한일서 4장 18절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому от 1 Иоанна 4:18 говорится так. 사랑 안에는 두려움이 없고 온전한 사랑이 두려움을 내쫓느니라. Говорится, в любви нет страха, но совершенная любовь изгоняет страх. 여러분, 하나님이 주신 사랑이 내 안에 가득하잖아요. 그럼 두려움이 없어요. Если во мне есть Божья любовь, и она заполнена, то у меня нету страха. 사도 바울은 감옥에 갇혔는데 빌립보서 읽어보세요. 도리어 감옥에 있는 사도 바울이 감옥 밖에 있는 사람 보고 기뻐하라. И попробуйте прочитать филиппийцам. Павел, находясь в темнице, сказал тем людям, которые наружу, что радуйтесь. 아무것도 염려하지 И 말아라. не переживайте ни о чем. 그리고 좀 어렵다고 해서 그 힘들어하지 마라. 내가 체험해 보니까 아무 상관없더라. И апостол сказал, что я сам это все на себе испытал трудности, нету никакой разницы. 그러면서 뭐라고 하냐면요. 내게 능력 주시는 자에서 내 모든 것을 난 다 감당할 수 있더라. И что он сказал? Все могу в укрепляющем меня Господе. 자, 놀라운 일이죠. И это удивительные дела. 그러니까 하나님의 사랑이 내게 들어오면 문제가 아무것도 안 돼요. Говорится, что если Божья любовь будет во мне, то проблема, она не будет проблемой. 근데 이 사랑은 우리가 갚을 수가 없는 거예요. И мы не можем заплатить за эту любовь. 갚을 수 있는 사랑이 아니에요. И это не та любовь, за которую мы можем 이건 어떻게 заплатить. 설명할 수 없는 어마어마한 사랑이
내게 오는 겁니다. Говорится, что во мне большая любовь, которую я не могу объяснить. 그래서 마태복음 18장 21절로 27절에 보니까 이런 말씀이 있어요. И поэт Матфея, 18 глава, с 21 по 27 стих говорится так. 이런 하나님의 사랑을 받은 사람은 마치 1만 달란트를 빚진 사람과 같다. И человек, который получил такую любовь, так же, как и человек, который получил 1000 талантов. 제가 어제 이제 1만 달란트가 얼마 정도 되는가 한번 계산해 봤어요. Я вчера посмотрела на калькуляторе 1000 талантов, это сколько будет примерно денег? 오늘날 금액으로 환전하면 약 10억 달러 이렇게 나오더라고요. И на сегодняшний день около больше 10 миллиардов. 우리나라 돈으로 환산하니까요. 1조 3천억 정도 돼요. А по корейским деньгам это очень много. 그러니까 1조 3천억 정도 되는 빚을 탕감받은 거와 같은 것이다. 이런 얘기를 하더라고요. Говорится, это одно и то же, что мы получили прощение на большой долг. 시편 49편 8절에 이런 말씀이 있어요. И также в Псалме говорится так. 생명을 속량받은 값은 너무 엄청나서 이것은 우리가 영원히 마련할 수 없는 것이다. 이렇게 얘기해요. Псалом 49:8 говорится, дорога цена искупления души их. 다시 말하면요. 하나님이 우리에게 준 사랑이 뭐냐면 내 생명을 살린 것이라는 거예요. А любовь, которую Бог нам дал, Он спас нашу жизнь. 자, 이 사랑을 받은 사람이 다른 사람들의 문제를 볼 때 어떻게 보이겠습니까? А человек, который получил эту любовь, смотря на других людей, как он должен 전에 быть? 제가 한번 얘기한 적이 있는데 저희 아는 선배님 목사님이 계세요. И ранее я говорил о пасторе. 근데 이 선배님이 되게 까칠하고 예민한 분이에요. И этот пастор, он немножко с характером. 그래서 우리 그때 학교 다닐 때 별명이 송곳이었어요. И когда мы еще учились, у него была такая прозвище. у него 그 было. 목사님, 그러니까 우리 선배님이겠죠. 이렇게 얘기만 하면 다른 사람을 이렇게 콕콕 찔러요. 그 말하는 게 이렇게 잘. И когда ему говорили что-то, он, получается, был раздраженным и учил всех. 아주 까칠한 분이세요. И был очень раздраженным. 근데 이제 세월이 많이 지나서 이제 그분을 다시 만날 기회가 있었어요. И спустя много лет у меня случилось так, что я встретился с этим 근데 그때 보니까 человеком. 이분이 너무 막 부드러워진 거예요. А после долгого времени этот человек, он стал добрее. 그래서 사람들한테 물어봤어요. 저 선배님 왜 이렇게 바뀌었냐? И я спросила людей, почему этот пастор так изменился? 바뀔 사건이 있었다는 거예요. Они сказали, что произошла такая ситуация. 얼마나 예민하고 그랬는지 어느 날 뇌혈관이 터져가지고 죽게 됐다는 거예요. Насколько это повлияло на его здоровье, что он попозже, получается, пришли проблемы со здоровьем по голове. 본인 승질에 못 이겨가지고 하여튼 뭐든지 화내고 그러다가 이게 터져버려가지고 죽게 됐는데 응급실에 가가지고서 막 사경을 헤매고 한 달 가까이 있다가 극적으로 어떻게 살아나서 회복된 거래요. И говорится, что так как он злился на всех и бросался на всех, поэтому пришла такая болезнь, что он попал в неотложку. 그 다음부터 인생관이 바뀌더래요. И после этого говорит, что его жизнь изменилась. 사는 거 내고 별거 아닌데 왜 내가 이렇게 까칠하게 했을까? 이제 모든 거 다 수용하겠다. 한번 죽었다 살아니까 이제 사람이 바뀐 거예요. И человек изменился после того, как чуть не умер. 그렇습니다. 사람도요 한번 죽었다 살아나면 바뀌더라고. И человек тоже, когда переходит через такие 하나님이 우리에게 ситуации. 뭘 줬다고요? И что нам Бог дал? 영원히 죽을 수밖에 없는 생명, 지옥 갈 수밖에 없는 내가 하나님의 은혜로 속량받았다. 구원받았다는 거예요. Говорится, Он дал нам такую жизнь, за которую мы не можем заплатить и любовь. 자, 그러면 세상의 문제, 사건, 사람 보는 눈이 달라지겠어요? 안 달라지겠어요? Если так как мы будем смотреть на людей и на этот мир? 달라지는 겁니다. Мы будем смотреть по-другому. 사도 바울이 뭐라고 했어요? Что сказал апостол Павел? 나는 하나님이 볼 때는 나는 완전히 마귀 중에서 최고 괴수다 이렇게 얘기했어요. И сказал, перед глазами Бога я являюсь настоящим преступником. 나는 영원히 구원받지 못할 만큼 나는 큰 죄를 지었다. Я согрешил так, что я не могу получить спасение. 근데 그 오늘 하나님의 은혜로 구원받았다는 거예요. Но говорится, что в один день по Божьей благодати я получил спасение. 사도 바울이 바뀌겠어요, 안 바뀌겠어요? Апостол Павел изменился или нет? 바뀐 겁니다. Он изменился. 그 사랑이 들어오니까 사람이 바뀐 거예요. И после того получения той любви человек поменялся. 그렇게 스테반 죽이는데 참여하고 사람 죽이는 일에 나섰던 그가 살리는 사람으로 바뀐 건 인격이 바뀌어진 게 아니고요. 그 사랑이 그를 바뀌어버린 거예요. Он был тем, который даже присутствовал, когда убивали Стефана, но после того, как он получил спасение, он 하나님의 изменился. 사랑에 대해서는 전혀 이해가 안 되는데 인격을 바꾸려고 한다? 영원히 안 됩니다. А если мы хотим изменить сначала свой характер, то не получится. 여러분 노력해서 사람이 바뀌나요? 안 바뀌어요. И человек стараниями может ли измениться? Он не изменится. 제가 이 예가 적당할지 모르지만 힘을 내서 하는 게 있고 힘이 나는 게 있어요. Есть то, что
приходят силы, есть то, что уходят силы. 내가 정말 사랑하는 사람을 기다리거나 뭐 할 때는요 힘이 납니다, 그죠? И когда я жду человека, которого я люблю, я наоборот, у меня силы. 왼수 같은 인간 기다려 보세요. 막 힘을 내서 참아야 돼요. А попробуйте подождать своего врага. Вы должны, наоборот, немножко подутыжиться, чтобы подождать его. 그러니까 힘을 내는 거는 어느 정도 하지만 그게 한계가 금방 무너져 버려요. У этой силы тоже есть грань. 그 힘을 내는 거는요 금방 지쳐버려요. А то, что мы заставляем себя, мы начинаем быстро уставать. 힘이 나면요. А что будет, если мы будем получать силу? 그게 힘든지 몰라요. 막 그런 겁니다. Для нас это не будет тяжелым. 우리 그 유선희 권사님 보세요. 그 손자들 얼마나 무거워. 그게 막 이쁜데 무거운데 막 안아요 막. Посмотрите на старшую нашу диаконису. Она смотрит за своими внуками. 그 힘이 나는 거지. Она, наоборот, получает силы. 근데 뭐 미운 놈이라고 생각해서 손자도 아니고 이상하게 맨날 우리 집 속생기게 하는 녀석이 와서 그거 안아주려면요 힘을 써야 돼요. 그거. А попробуйте даже обнять чужого ребенка, вы наоборот должны потрудиться, 그러다가 чтобы это 이제 어깨 сделать. 나가는 거지. И вы, получается, попортите свое 그러니까 здоровье. 힘을 내는 게 있고 힘이 나는 게 있다니까요. Есть то, что мы, наоборот, кладем свои силы, а есть то, что мы получаем силы. 하나님의 은혜와 사랑이 내게 들어오면 힘이 납니다. А если Божья благодать и любовь будет во мне, то я буду получать силы. 그것으로 세상을 보면요 사는 게 너무 쉬운 거예요. И смотря на этот мир, мы будем легко жить. 그래서 이 영적 비밀을 모르면서 뭔가 해보려고 몸부림치는 사람 보면 그게 사실 불쌍한 거예요. А люди, которые они стараются своими усердствами, они жалкие люди. 자, 그렇다면 하나님의 이 무조건적 사랑은 뭘까요? А если так, то безусловная Божья любовь, она какая? 첫 번째입니다. Первая. 구원의 사랑입니다. Это спасение. 우리가 받은 사랑 중에 최고의 사랑은 구원받은 사랑이에요. Наилучшая любовь, которую мы получили, это спасение. 자, 우리 옆 사람한테 얘기합시다. 당신은 최고의 사랑을 받았습니다. И поздоровайтесь с человеком, вы получили наилучшую любовь. 아멘입니까? Аминь. 예. 전 사랑을 못 받았어요. 이런 분 혹시 있습니까? Есть среди вас люди, которые не получили любовь. 그거 잘못 봐서 그런 거예요. Это вы неправильно увидели. 여러분, 이 다윗이 막 쫓겨다니고 그럴 때요. 시편에 그러잖아요. 부모는 나를 버릴지라도 하나님은 나와 함께 하신다. И Давид, когда был в бегах, в псалме, он говорит: даже если родители меня бросили, но Бог вместе со мной. 사울 왕한테 쫓길 때요. 그 아버지 있었지만 자기한테 도움이 안 됐어요. Когда он был в бегах от царя Саула, его отец не мог ему помочь. 그럼 우리 같으면 상처받아가지고 나는 부모 사랑 못 받고 이렇게 울고불고 할 건데 다윗은 그런 게 없었다니까. А мы бы, наверное, получили раны от этого, еще хуже было бы, но Давид не был такое. 최고의 사랑, 하나님의 사랑을 받았다는 것이 있었기 때문에. Было то, что он получил наилучшую любовь от 그래서 뭐 Бога. 상처내 이런 얘기하는 사람들 보면요, 다 인간적 사랑 때문에 그런 거예요. А люди, которые говорят про свои раны, они говорят из-за плотской любви. 여러분 꼭 고하기 때문에 슬프다 아닙니다. Грустно, потому что сирота — это не так. 인생은 다 언제가 다 고하되는 거예요. Все когда-то становятся сиротами. 하나님의 사랑으로 충분합니다. Говорится, что с Божьей любовью достаточно. 나머지는 그거 가지고 이렇게 인간관계 하다 보면요, 너무 다 좋고 감사한 거예요. А все остальное взаимоотношения с людьми мы должны быть благодарны. 자, 그럼 구원의 사랑은 뭘까요? А если так, то спасение 구원은 какое? 크게 세 가지로부터의 큰 해방입니다. И говорится, что спасение мы выходим из трех вещей через спасение. 하나는 과거 원죄로부터 내가 해방된 거예요. Первое, мы выходим, получаем выход от прошлого. 원죄가 뭡니까? А что такое грех первородный? 사단에게 속아서 하나님을 떠난 죄예요. Первородный грех — то, что человек был обманут сатаной и отошел от Бога. 창세기 3장에 보니까 아담이 사단에게 속아서 나는 하나님 없이 내 스스로 하나님처럼 살 수 있어. 그래서 무너진 삶이요. И так, жизнь, которая разрушенная, в Бытие говорится, что человек решил жить сам как Бог. 이 죄의 삭은 반드시 사망으로 간다고 그랬어요. И говорится, что после этой ситуации, после этого греха, обязательно человек попадает в смерть. 하나님도 그랬습니다. И Бог сказал так: 이 선악과를 먹는 날에는 네가 반드시 죽을 것이다. и с того дня, когда вы вкусите плод дерева добра и зла, вы ему погибнете. 무슨 얘기죠? О чем это говорит? 영적인 죽음이에요. Это говорится, что это духовная смерть. 영적 죽으면 어떻게 될까요? А что будет, если мы духовно умрем? 지옥 가는 겁니다. Мы попадем в ад. 영원한 저주받을 수밖에 없는 거예요. И будем получать вечное 천국에 наказание. 갈 길이 проклятие. 없는 거예요. И нету никакого пути попасть в рай. 그래서 로마서 3장 23절에 뭐라고 했어요? И что говорится от Римлянам в 3 главе? 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이를 수 없느니라.
То, что все люди согрешили и лишены славы Божьей. 하나님의 영광에 이를 수 없다는 얘기는 무슨 얘기예요? А что бы значит, что лишены славы Божьей? 천국에 들어갈 수 없다는 얘기예요. Что не могут войти в Божие Царство. 모든 사람은 창세기 3장 사건 때문에 다 저주받을 수밖에 없었다라는 거예요. Говорится, что все люди через события Бытия 3 главы все попали в проклятие. 이것을 해결받은 거예요. И это разрешение. 로마서 5장 8절에 이렇게 말씀하고 있어요. И Римлянам 5:8 говорится так. 우리가 아직 죄인 되었을 때 Говорится, когда мы еще были грешниками. 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 하나님께서 우리에 대한 자기의 사랑을 확증하셨느니라. Говорится, но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще 여러분 우리가 грешниками. 원죄를 해결하려고 어떤 수단을 다 써도 그건 해결할 수 없어요. И мы не можем своими стараниями разрешить первородный грех. 오직 하나님의 독생자이신 그리스도가 이 땅에서 십자가의 죽으심으로만이 우리는 이 죄로부터 나올 수가 있는 거예요. И мы можем выйти из этого греха только тогда, когда мы получим спасение. 그래서 우리가 예수 그리스도를 믿을 때 사망에서 생명으로 옮기느니라. И когда мы верим в Иисуса Христа, то из смерти переходим в жизнь. 그리스도 안에 있는 자는 죄와 사망의 법에서 해방되느니라. А тот, который находится в Иисусе Христе, он избавляется от суда. 이 원죄는 우리의 행위로 인한 죄가 아니기 때문에 이건 영적인 방법으로만 해결되는 거예요. Первородный грех, он не из нашего поступка, а это говорится, что это духовное разрешение. 그래서 요한일서 4장 10절에 이렇게 말씀합니다. И даже 1 Иоанна говорится так. 자, 여기는 아주 사랑에 대해서 정확히 설명하고 있습니다. И здесь говорится о любви. 사랑은 여기 있으니 우리가 하나님을 사랑한 것이 아니요 하나님이 우리를 사랑하사 우리 죄를 속하기 위하여 화목제물로 그 아들을 보내셨음이니라. Говорится в том любовь, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего за грехи наши. 여러분 하나님의 사랑은 엄밀하게 말하면 내가 하나님을 사랑한다라는 것보다는 하나님이 나를 사랑하는 거예요. И Божья любовь не то, что я люблю Бога, а то, что Бог меня любит. 그래서 어떤 분들 이러더라고. 저는요 하나님 잘 사랑이 안 돼요. 당연하죠. 어떻게 이게 사랑이 잘 됩니까? Какие-то люди говорят, что почему я не могу так полюбить Бога? 원래 인간 사랑도요 내리 사랑이에요. Плотская любовь тоже она такая. 부모가 자식을 사랑하는 것 그 사랑만큼 자식이 부모 사랑하기 쉽지 않습니다. То, что родитель любит своего ребенка, но нелегко ребенку любить также своего родителя. 하나님이 내리 사랑이에요. Говорится, что Бог любит. 하나님은 그 독생자를 죽기까지 우리를 사랑한 거예요. И Бог нас так возлюбил, что отдал своего Сына Единородного. 여러분이 하나님을 뭐 죽기까지 사랑할 수 있겠습니까? Можете ли вы любить Бога, пока вы не умрете? 그건 거의 불가능한 겁니다. Это невозможно. 그걸 가지고 괴로워할 것 없어요. Но не нужно из-за этого мучиться. 여러분 자녀를 사랑하는데 자녀가 너 나만큼도 나 사랑 안 하는구나. 그래가지고 괴로워하는 부모 있습니까? Если среди вас такие родители, которые сейчас мучаются из-за того, что не получают от своего ребенка 그냥 내가 사랑하는 такой же 것으로 любви, 만족한 거지. вы просто довольны тем, что любите своего ребенка. 그러니까 하나님이 우리가 죄인 되었을 때 우리를 사랑했다니까요. Говорится, что Бог возлюбил нас, когда мы еще были грешниками. 내가 하나님의 사랑을 받을 만큼 어떤 인격적으로 뭐 여러 가지로 준비가 된 상태 하나님 사랑한 게 И 아니라니까요. Бог меня возлюбил не после того, как я стал каким-то влиятельным, хорошим человеком. 나는 이 말씀이 그렇게 은혜가 되더라고요. И для меня это очень благодатное слово. 우리가 아직 죄인 되었을 때 Когда мы были еще грешниками. 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 하나님께서 우리에 대한 자기의 사랑을 확증하셨느니라. И то, что Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас. 그 사랑을 알게 되면요 너무 감사한 거예요. И если мы познаем эту любовь, то мы будем очень благодарны. 그래서 그 구원의 사랑이 크게 느껴지면 느껴질수록 우리의 삶의 문제는요 작아 보이는 거예요. И с каждым разом, когда мы будем чувствовать вот эту любовь для спасения, то наши проблемы будут казаться маленькими. 이 사랑에 빚을 졌다라는 말이 뭐예요? 이 사랑이 크게 느껴졌다는 거잖아요. 그 사람이 성공자의 축복자입니다. А что такое задолжал к такой большой любви? Этот человек является успешным человеком. 자, 또 하나 구원의 사랑은 두 번째는요. 현재 사단의 문제로부터 해방된 거예요. И вторая любовь спасения – это то, что человек получил разрешение проблем настоящего. 구원은 과거 문제의 해방이고요. 현재 문제의 해방입니다. Спасение является разрешением прошлого и настоящего. 지금 우리가 구원받았음에도 불구하고 사단은 우는 사자처럼 우리를 공격해요. И даже если сейчас мы обрели спасение, сатана без конца атакует нас. 그래서 성경에서 뭐라고 하냐? 영적으로 무장하라는 거예요. И что говорится в Библии, что нужно, чтобы мы духовно 깨어 подготовились. 싸우라는 거예요.
И когда будет надо, нужно бороться. 영적 싸움 하라는 거예요. И нужно вести духовную войну. 그런데 이 영적 싸움 그렇게 어려운 게 아니라는 거예요. Но это не тяжело вести нам духовную правду. 성령께서 함께 한다는 거예요. Потому что Дух Святой вместе. 사실 우리는요, 내가 싸운다기보다는 주님이 나를 대신에 싸워 주시는 겁니다. Говорится, не я борюсь с сатаной, а то, что Бог вместо меня с ним борется. 그래서 우리는 어떻게 하냐면 사단에게 속지만 않으면 돼요. И что нам нужно делать? Мы не должны обманываться сатаной. 요한복음 8장 44절에 이렇게 말씀하고 있잖아요. И от Иоанна говорится так. 창세기 3장 사건 이후에 모든 사람은 마귀의 자녀라. 8:44 говорится, все люди согрешили и стали чадами дьявола. 그래서 창세기 3장에 그 원죄가 있는 사람들은 다 마귀의 영향력 아래 있게 된 겁니다. И все люди, которые имеют первородный грех, они находятся под сатаной. 사단은 어떻게 우리를 장악하고 있을까요? И как же сатана хочет завоевать нас? 우리가 이렇게 뭐 드라마나 만화에서 본 것처럼 옆에 창 들고서 나를 보고 막 공포감을 주고 이렇게 있을까요? Разве вы думаете, он как через фильм, через какой-то образ хочет нас атаковать? 그렇지 않습니다. Это не так. 마귀는요, 메시지로 나를 장악하고 있는 거예요. И дьявол, он через послание хочет 어떤 захватить. 메시지로 나를 장악할까요? И через какое послание? 네가 스스로 노력하면 행복할 수 있어. Что если будешь стараться сам, ты можешь стать 이거 счастливым. 같이 유혹적인 말이 없어요. И нету ничего подобнее искусительного, чем это 그래서 слово. 지구상에 내가 볼 때 99.9% 사람들은 그 말을 아주 그냥 최고의 진리처럼 붙잡고 있어요. Мне кажется, 99,9% людей этого мира ухватились за это послание. 그렇게 열심히 살았는데 좀 살림이 낮으셨습니까? И вы так усердно жили, сейчас как вам? Хорошо живете? 의외로요. 그게 억울한 것만 더 커져요. И в какой-то степени, наоборот, мы будем недовольны. 아니, 내가 이렇게 열심히 사는데 왜 되는 일이 별로 없지? Я так старался, но почему у меня не получается? 내가 이렇게 참고 인내하고 양보했는데 왜 이렇게 일은 더 꼬이지? Я так терпел и ждал, почему же у меня ничего не выходит? 의외로요. 그게 더 억울해져요. В какой-то степени мы начинаем, наоборот, 세상이 недовольствоваться 원망스럽고. и начинаем роптать на этот мир. 주변 사람이 원망스럽고. И даже будем ненавидеть 나중에 людей. 자기가 원망스러워요. А после того он начинает сам себя 에이, ненавидеть. 내가 미련 곰탱이였어. 이런다니까. Будет говорить, что вот такой я 에이, оказался. 그냥 이왕에 사는 거 그냥 감정 다 풀고 살 걸. 이렇게 오해한다니까요. И люди сами ошибаются. 왜 그렇죠? Почему так? 사단의 메시지에 속아서 그래요. Потому что были обмануты 내가 сатаной. 스스로 노력하면 하나님처럼 될 수 있어, 행복을 만들 수 있어라는 그 말이 진리인 줄 알았다는 거지. И люди думали, ухватили как за мудрость, за слово, когда сатана сказал, ты можешь стать 그 сам 대표적으로 속은 хозяином. 게 유대인들이에요. И в основном иудеи такие 유대인들은요, люди. 막 613가지 율법도 만들어 놓고 열심히 해본 거예요. И иудеи те люди, которые усердно жили. 근데 유대인들에게 온 결과는 뭐였어요? А заключение какое было? 노예, 포로, 속국, 방랑. Они, получается, попали в рабство, в плен, в колонию. 2000년 동안 유리방랑하는 일. И в течение 2000 лет они скитались. 그들은 그 메시지의 문제가 뭔지를 전혀 모르고 있었다니까요. И они не понимали, в чем же является проблема. 또 하나가 창세기 3장이에요. И еще Бытие 3, 창세기 6장. 6 глава. 네피림이에요. Исполина. 육신적으로 뭔가 성공하면 될 거라고 생각하는 거예요. Думали, что если стараться заполучить материальное, то они 세상 добьются 사람들이 успеха. 제일 많이 속는 게 돈을 가지면 행복할 거라는 생각을 해요. И люди в основном обманываются тем, что если завладеть, получить деньги, то они добьются успеха. 근데 양날의 검과 같아가지고요, 위험합니다. Но это как простая жвачка, очень опасно. 그래서 이게 돈이 행복의 조건이 아니고요, 우리의 삶을 잠깐 편리하게 해주는 거예요. Конечно, деньги, финансы в какой-то степени нам будет удобнее жить. 또 하나가 창세기 11장입니다. И еще Бытие 11 глава. 바벨탑이에요. Это Вавилонская башня. 성공하면 행복할 거라는 착각이에요. Это такое заблуждение, что если добиться успеха, то можно стать 그래서 사람들이 счастливым. 무조건 성공하거든요. И поэтому все люди говорят без конца об успехе. 자, 그렇다면 이제 오해하지 마세요. 그러면 돈도 필요 없고 성공도 필요 없고 그러면 그냥 가난하게 살란 말, 그 말이 아니에요. Послушай меня внимательно. Это что значит, что нужно не иметь денег и не нужно добиваться успеха? 그게 절대 행복의 조건이 아니라는 얘기죠. И это не так. Это говорится о том, что это не условие нашего счастья. 복음 안에서의 물질 아주 소중합니다. А материальное внутри благой вести Евангелия, оно очень ценное. 세계 복음 하는데 하나님이 그 물질을 쓰시잖아요. Говорится, что ради евангелизации мира Бог будет давать материальное. 복음 안에서의 성공, 하나님이 그걸 아주 귀하게 영향력을 미치고 쓰잖아요. А успех внутри Евангелия Бог будет использовать. 하나님이 떠난 성공 사울왕 비참해졌어요. А царь Саул, который добился успеха сам, он 근데 하나님 получается, 안에 있던 다윗의 성공 하나님께 귀하게 썼어요. а Давид, который находился внутри Евангелия, Бог его использовал. 성공하지 말라가 아닙니다. Это не говорится, что нам не нужно добиваться успеха. 어떤 성공이냐라는 거예요. Говорится, какой успех.
물질이 필요 없다가 아니에요. Не говорится, что нам не нужно материальное. 어떤 물질이냐는 거예요. Говорится, какое материальное? 복음 안에서, Внутри 주 Евангелия, 안에서. внутри Господа. 이거를 착각하게 한 게 사단의 메시지란 말이에요. И то, что мы заблуждаемся, сатана нам дает такое послание. 이 메시지를 사단은 지금도 계속 사람들을 붙잡고 속이고 있다는 거예요. И даже сатана сейчас обманывает людей так. 그래서 여기서 빠져나와야 됩니다. И нужно выйти из этого. 가장 중요한 무기가 하나님의 말씀의 무기예요. А наилучшее оружие – это Божье Слово. 그래서 말씀을 붙잡고 말씀을 인도받게 되면 이 잘못된 메시지의 함정에서 빠져나오게 되는 А 겁니다. если мы ухватимся за Божье Слово и будем в его руководстве, то мы выйдем из этого неправильного послания. 여러분, 그래서 영적 전쟁의 가장 좋은 방법은요, 예배 성공이에요. И наилучший способ духовной войны – это преуспевать богослужением. 제가 늘 얘기하잖아요. Я всегда говорю, 예배를 빠지는 거, 한두 번 빠지는 거, 뭐 아무렇지도 않을 수도 있습니다. да, очень легко один-два раза пропустить богослужение. 그게 굉장히 위험한 일이라고 저는 생각합니다. Но я думаю, что это очень опасное. 왜냐하면 말씀을 놓치면요, 세상의 메시지는 철저하게 사단의 메시지야. 이 메시지가 내 영혼 속에 스물스물 다 들어옵니다. Почему, если я буду пускать Божие Слово, то мирские слова, они будут запечатляться во мне. 참 신기한 게 사람들하고 얘기하고 나면요, 밤새 얘기하고 나죠. 그럼 남는 게 딱 하나 있어요. Как ни странно, после того разговора с человеком остается одно. 마치 영적 쓰레기 같은 게 하나 딱 남아요. Остается такое, знаете, как духовный мусор 그게 остается. 뭐냐면 염려예요. Это переживание. 묘하게 사람하고 한참 얘기하고 나면 나중에 남는 게 있는데 걱정이 남아요. И после долгого разговора с каким-то человеком у этого человека остается только переживание. 그게 문제입니다. И это и есть проблема. 그게 내 안에 영적 독으로 사삭 쌓이는 거예요. И это, получается, во мне начинает скапливаться. 근데 하나님의 말씀을 들으면요, 처음에 뭐 말씀이 별로 나하고 와닿지 않는 것 같아요. А первый раз, когда мы слушаем Божье Слово, вроде бы для нас это ничего подобного. 근데 희한하게 하나님 말씀 들으면 내게 쌓이는 게 하나 있어요. Но, как ни странно, с каждым разом, когда я слушаю Божье Слово, оно 내 안에 열매로 скапливается. 쌓이는 게 있어요. И бывает то, что плоды будут во мне, 평안이요. и будет покой и мир. 희한하게 평안이 내게 쌓여요. И, как ни странно, во мне начинает скапливаться покой и 그래서 мир. 말씀 인도 받으라는 거예요. И поэтому, говорится, нужно получить руководство в Божьем 그래서 예배 Слове. 성공을 하면요, 삶이 평안해집니다. А если будем преуспевать в богослужении, то наша жизнь тоже будет в покое и в мире. 그래야 모든 것이 정상이 되는 거예요. И после этого все нормализуется. 그러면 내 안에 감사의 열매가 맺고요. И после этого во мне благодарство. 말하고 설명 없으면 기쁨의 열매가 맺고요. И бывает такой плод, что я буду всегда рад. 소망의 열매가 맺고요. И также плоды надежды. 여러분, 성령의 9가지 열매가 그때 나오는 거예요. И после этого выходит, получается, 9 плодов Духа Святого. 예배 성공하면 그 열매들이 조용히 맺기 시작합니다. А после преуспевания богослужения, вот эти плоды, они будут в нас проявляться. 그래서 주님이 우리에게요, 이 말씀을 선물로 주신 거예요. И поэтому Господь нам дал в подарок это 그런데 слово. 여러분, 이게 말씀 듣고 예배 성공하면요, 하나님이 나를 사랑하는구나, 이걸 느껴지지 않습니까? И чувствуете ли вы через Божье Слово, оказывается, меня Бог так любит? 세 번째입니다. Третье. 미래 지옥의 문제부터 구원이에요. Это спасение от проблем будущего яда. 여러분, 우리의 구원은 미래의 지옥의 심판으로부터 완벽한 해방입니다. И наше спасение, через спасение мы получили разрешение на суд. 그래서 요한복음 3장 16절에 이렇게 말씀하고 있잖아요. И Иоанна 3,16 говорится так. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 그를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이라. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. 우리에게 주신 구원은요, 영원한 생명입니다. Говорится, спасение, которое Бог нам дал, на вечная жизнь. 구원받은 우리에게는 우리의 시민권은 하늘에 있는 거예요. И наше местоположение находится в Божьем Царстве. 어느 날 гражданство. 우리는 주님의 보좌 앞에서 1000년 동안 왕노릇하는 삶이 보장되어 있는 И 겁니다. говорится, что нам гарантирована в один день жизнь рядом с престолом Господа. 골로새서 1장 13절에 이런 말씀이 있어요. И также Колоссянам 1:13 говорится. так. 그가 우리를 흑암의 권세에서 건져내사 그의 사랑의 아들의 나라로 옮기셨느니라. И говорится, избавшего нас от власти тьмы и ведшего в царство возлюбленного Сына 여러분, Своего. 흑암의 권세의 나라에서 나를 건져내서 사랑의 아들의 나라로 옮길 것이다가 아닙니다. 옮겼느니라 그랬어요. Там говорится, не избавит нас от власти тьмы, и мы перейдем в Царство Божие, а то, что уже. 여러분이 예수를 그리스도로 영접하고 구원받는 순간 우리의 천국은 나의 영원한 고향으로 내게 보장된 줄로 믿습니다. И я верю тоже с того момента, когда мы принимаем в свое сердце своим Спасителем Иисуса Христа, мы получаем гражданство 그 Царства 천국 Божьего.
보좌의 영향력 속에서 우리가 사는 거예요. И мы начинаем жить внутри Небесного престола. 그래서 우리의 삶이 하나님의 나라가 이 땅에서도 이루어지는 겁니다. И поэтому даже пока мы живем, Царствие Божие совершается. 여러분 가정에 하나님 나라가 임하기를 축원합니다. Я желаю, чтобы на ваших семьях снизошло Божие 여러분 Царство. 구원을 누려보세요. 이상하게 우리 집안에 하나님 나라가 임해요. И попробуйте наслаждаться Евангелием, то в вашей семье будет уже Царство Божие. 이거는요 영적인 부분이라 참 제가 설명에 한계가 있는데 구원을 누리고 그 감사 속에 있다 보면요 전에는 그렇게 안 되고 불안하고 뭔가 문제가 꼬인 어느 날 평안하게 다 자리 해결됩니다. Так как это духовная наука, мне нелегко объяснить, но в один день, когда вы будете наслаждаться Евангелием, все будет все нормализуется. 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы верили в 아니 это. 정말 믿으세요. И попробуйте поверить. 이건 제 말이 아니고 주님이 약속입니다. Это не мои слова, это обещание Господа. 여러분의 가정, 여러분의 직장, 여러분의 현장에 하나님의 나라가 임한 줄로 믿습니다. Я верю в то, что уже в вашей семье, на вашей местоработе, что Божье Царство уже снизошло. 근데 한 가지가 좀 부탁드리고 싶은 게 뭐냐면 근데 목사님 전 예수 그리스도를 믿고 있는데 왜 우리 환경에 변화가 없을까요? 하는 분이 있거든요. Я хочу вас попросить об одном одолжении. Есть один человек, который говорит, я верю в Иисуса Христа, но почему же нет изменений? 예수님께서 그분들에게 준 메시지가 있어요. И есть послание, которое Иисус сказал. 천국은 누룩처럼 번지느니라. Получается, Царствие Божие – это как дрожь, 천국은 겨자씨처럼 변하느니라. а Царствие Божие – как маленькое семя. 너무 조급해하지 말고 기다려 보세요. И не нужно так ждать, нужно подождать. 서서히 여러분의 가정에 누룩이 번지듯이 변화가 일어날 거예요. И не нужно торопиться, нужно ждать. После этого начинают появляться какие-то 여러분 이 изменения. 생명은 정치돼 있지 않고 변합니다. Эта жизнь является, что она меняется. 복음의 겨자씨는 여러분을 변화시켜 큰 나무를 만들 것이다. А семя Евангелия, она сделает вас большим деревом. 이게 우리가 받은 구원의 사랑이에요. И это Божья любовь, которую Он нам дал через спасение. 어떻습니까? Как вам? 이 생각만 해도 막 감격스럽지 않습니까? Как вы вот думаете об этом? Какое у вас чувство? 오늘 표정 보니까 막 눈들이 초롱초롱하시네. 이 축복을 누리길 죄 이름 축원합니다. И меня Господь желает, чтобы вы всегда наслаждались этим благословением. 두 번째, Второе. 하나님이 우리에게 주신 사랑 중에 정말 여러분 잊지 않을 사랑이 하나 있어요. Есть одна любовь, которую вы не должны забывать. 하나님이 나와 영원히 함께하는 사랑입니다. Любовь, то, что Бог вместе со мной навечно. 이것은요 정말 뭐라고 설명할 수 없는 어마어마한 힘입니다. И это большая сила, которую мы не можем объяснить никакими словами. 마가복음 3장 20절에 뭐라고 얘기했죠? От Марка 3:20 что говорится? 주님이 원하는 자를 부르시고 자기와 함께 있기 원합니다. И говорится, что Бог сам выбрал. 요한복음 14장 16절에는 또 뭐라고 말씀하셨죠? Также от Иоанна 14:16 что 내가 говорится? 다른 보혜사를 너희에게 주사 영원토록 너희와 함께 있으리라. Что Бог будет с нами навечно. 여러분 성령의 가장 큰 기능 중에 두 가지가 있어요. И есть в Библии очень два больших силы, 하나는 преимущества. 뭐냐면 진리의 영으로 우리가 알지 못한 영적 세계를 깨닫게 하는 기능이 있고요. Есть такая сила, что мы понимаем духовное. 또 하나 우리를 영원히 지키시고 보호하고 동행하는 사명입니다. И та же жизнь, когда Бог всю жизнь пребывает вместе с нами и охраняет нас. 그걸 어떻게 할 수 있냐고요? И как мы можем это познать? 여러분이 기도해 보세요. Попробуйте помолиться. 성령의 나타나시면 여러분의 기도를 통해서 증거합니다. Потому что через вашу молитву Дух Святой проявляется. 여러분 자꾸 성령의 그 역사 할 때 이러잖아요. 성령이 아니고서는 예수를 주라 시인할 자가 없느니라 이렇게 했어요. Мы же говорим то, что только через Духа Святого мы можем исповедоваться. 주의 이름으로 기도한 자는 반드시 하나님이 응답하리라 그랬어요. И говорится, если молиться именем Господа, то обязательно получишь 두 ответ. 가지의 모든 말씀의 약속은 성령의 기능 속에 있는 겁니다. И два обещания именно находятся внутри Духа Святого. 한번 여러분에게 여쭤볼게요. 지금 예수가 그리스도를 믿으십니까? Хочу вас спросить, верите ли вы сейчас в Иисуса Христа? 그건 여러분이요. 이거는 거의 기적 같은 일인데 2000년 전에 본 적도 없고 만난 적도 없는 주님이 나의 그리스도를 믿어진다. 이건 성령의 역사예요. А если вы верите, что Иисус является Христом, то это чудеса, которые Дух 성령의 Святой 역사가 сделал. 아니군요. 거부감이 생기고 막 싫어요. А если не действие Духа Святого, то вы начинаете отвергать это. 참 이번에 너무 감사했던 거니 이렇게 이제 현장에 토요일 이제 나가 전도하고 이렇게 해보면요. 우즈베키스탄에서 오신 우크라이나 오신 분들 처음 만났어요. 다 뭐 어떤 게 모슬렘이기도 하고
복음 전하는데 바로 예수가 그리스도 믿어진다는 거예요. И я очень благодарен, что мы сейчас каждую субботу выходим на проповедование. И люди из Украины, я удивился, что они приняли 여러분 Иисуса. 그렇게 들어도 안 믿어지는 그거를 그분은 딱 한 번 듣고 믿어진다는 거예요. Говорит, этот человек один раз послушав, сказал, что он верит. 그 제가 좀 잘 아는 줄 알고 성경 얘기를 쭉 했더니 성경의 인물 처음 들어본대 다. Я думаю, они все знают про персонажей из Библии, но они сказали, что они впервые меня слышат. 그래서 제가 무슨 생각이요? 야, 이거 성령이 알게 하시는구나. И о чем я подумал, что Дух Святой сам дал познать это. 어떻게 이럴 수가 있어? 성령이 기쁜 것이라도 깨닫게 하시는 거구나. И как же такое могло произойти, что Дух Святой сам дал познать? 그 요즘 제가 계속 전도 나가면서 너무 행복한 거예요. 막 너무 신기하고 너무 내가 막 더 감사하고 충격이 되는 거죠. И каждый раз, когда я сейчас хожу на проповедание, я очень счастлив и благодарен и очень рад. 여러분 성령께서 지금 우리와 함께 하시는 겁니다. И Дух Святой сейчас вместе с нами. 불신자에게는 그리스도를 알게 하시고요. И даже для неверующего Бог дает себя познать. 구원받은 하나님의 자녀는 동행하시는 겁니다. А с Божьим чадом Он пребывает вместе. 그리고 그 성령은 하나님의 역사를 나타내시는 거예요. И говорится, что это Дух Святой делает Божьи действия. 그래서 성령을 세 단계로 설명하잖아요. И поэтому мы говорим, разделяем на три аспекта. 성령 내주, 성령 인도, 성령 역사. Мы говорим руководство Духа Святого и действия также. 여러분 이게 하나님의 사랑의 굉장히 놀라운 비밀이에요. И это очень большая тайна. 그래서 예수님이 그러잖아요. 기도하라고요. Иисус тоже говорит, молитесь. 여러분 정말 이 기도의 비밀은 지금 내가 기도할 때마다 성령이 역사한다구나. 이걸 믿으면 하게 되겠습니다. И тайна молитвы тоже, когда мы начинаем верить, то действие происходит. 어차피 쉬는 입인데 좀 하세요. Вы же, наоборот, не говорите, молчите, молитесь 밥 먹을 просто. 때라도 한번 해보세요. Даже когда вы кушаете, молитесь. 여러분 운전하고 이동하는 시간 많잖아요. У вас же много времени, когда вы за рулем. 그때 여러분이 한번 해보세요. 하나님 내가 어떻게 해서 이런 구원을 받았습니까? 그 고백만 한 해보세요. Попробуйте исповедовать, как же Бог я мог получить спасение. 근데 내가 오늘 이 왼수 만나러 갑니다. 이분을 어떻게 할까요? 여기 해보세요 한번. И попробуйте так спросить Бога, вот Бог сейчас я встречаю человека, которого я ненавижу, как мне 그럼 делать? 하나님이 다 하나 깨닫게 할 겁니다. И Бог начинает вам давать знания, 그도 내가 사랑하는 영혼이다. что эту душу я тоже люблю. 그가 복음 몰라서 저렇게 몸부림치고 있는데 넌 그게 믿냐? 이렇게. Что он должен получить спасение, а почему ты его так ненавидишь, он скажет. 요나가 그걸 이해 못했잖아요. И он тот человек, который не понял. 요나 보고 느니웨에 가서 복음 전하고 했더니 다시스로 도망갔잖아요. И Йону Бог сказал, что он должен пойти в этот город, но он не захотел. 하나님의 사랑이 깨달아지는 거예요. Но нужно, чтобы мы поняли Божью любовь. 여러분 기도하면 현장에 놀라운 역사들이 일어날 것입니다. И когда вы будете молиться, то на ваших местах действий будут происходить действия. 절대 불가능이 절대 가능으로요. Абсолютно невозможное станет абсолютно возможным. 나의 한계를 뛰어넘는 응답으로요. И получим такой ответ, что мы переходим 하나님은 свою 지금도 границу. 24 여러분을 위해서 기도하기를 원하고 응답하시기를 원하는 줄 믿습니다. И я верю в то, что даже Бог сейчас хочет, чтобы вы всегда пребывали в молитве 24 часа. 그래서 이 비밀을 알았던 사람들이 믿음의 사람들이에요. И люди, которые знали эту тайну, люди веры. 요셉을 보세요. Посмотрите на Иосифа. 요셉 창세기 39장 2절에 보니까요. 요셉을 보고 사람들이 이렇게입니다. 여호와께서 요셉과 함께 하심으로 그가 형통한 자가 되었다. И Бытие 39:2 говорится, «И был Господь с Иосифом, он был успешен в делах и жил в доме господина своего». 보디발이 요셉을 보고 감동한 게 뭐냐? 네가 정말 하나님이 함께하는 사람이구나. И смотря Потифар на Иосифа, удивился, действительно ли, оказывается, Бог вместе с тобой. 출애굽기 3장 12절에요. 모세가 출애굽을 승리한 비밀도 뭐냐? 하나님께서 이르는 내가 너와 반드시 함께 있으리라. И исход также 3:12, Господь сказал Моисею, что я буду вместе с тобой. 여호수아가 이스라엘 백성을 듣고 가나안에 점령할 수 있었던 힘이 어디냐? 하나님께서 내가 어디로 가든지 너와 함께하리라. И даже Иисусу Навина Господь сказал, куда бы ты ни пошел, я буду вместе с тобой. 다윗이 사울왕을 피해서 핍박을 이길 수 있는 힘은 어디서 왔느냐? 하나님이 내가 어디에 있든지 내가 너와 함께하리라. И даже в Псалме говорится, когда Давид был в бегах, Господь сказал, что куда бы ты ни пошел, я буду вести тебя. 다니엘이 포로로 끌려가서도 그 많은 어려움 속에서 승리했던 이유, 항상 함께하는 여호와가 너와 함께하리라. Причина, почему даже Даниил в бегах, в рабстве, в плену был, одержал победу, потому что Бог был вместе с ним. 어떻습니까? Как вам? 가장 큰 힘이 어디서 나오는 것 같아요? И откуда мы получаем большую силу? 하나님이 나와 함께한다. Тогда, когда Бог вместе со мной. 그래서 예수님이 그러잖아요.
내가 너와 영원히 함께하리라. И поэтому Иисус говорит, я пребуду вместе с тобой вечно. 마태복음 28장 20절에 하신 말씀이에요. И это местописание, которое говорится от Матфея 28 главе. 이 비밀을 가진 사람보다 강한 사람은 없어요. И человек, который имеет эту тайну, он сильный человек. 마지막 세 번째. Последнее, третье. 하나님의 사랑 중에 최고의 사랑은 전도 선교의 사랑입니다. И наилучшая также любовь Бога – это проповедование и миссионерство. 로마서 10장 14절로 15절에 보니까 이런 말씀이 있어요. От Римлянам 10 главе с 14 по 15 стих говорится так. 복음을 전해준 사람이 없는데 어떻게 내가 들을 것이며 듣지 않았는데 어떻게 믿을 것이며 믿지 않았는데 어떻게 구원을 얻을 수 있었겠느냐. Говорится, ну как призывать того, в кого не уверовали, а как веровать в того, о ком не слыхали? 그러면 구원을 얻는데 가장 중요한 출발점은 어디서부터 시작된 거예요? И наилучшее начало, чтобы получить спасение, где? 누군가가 나에게 복음을 전해줬다는 거예요. Говорится, что кто-то когда-то мне проповедовал. 저는요, 이 사랑에 우린 빚진 자들이잖아요. Говорится, мы те люди, которые задолжали в этой любви. 지금부터 한 150년 전에 우리나라에 한 100년 가까이 됐죠. 그 선교사님들이 와서 복음 전하지 않았다면 우리가 어떻게 알았겠습니까? И как же мы могли знать тогда, когда 100 лет назад приехали миссионеры в нашу страну и начали миссионерствовать? 이게 사랑의 빚진 자의 모습 아니겠어요? И это сторона человека, который задолжал. 제가 지난번에 아르메니아 갔는데 거기에 있던 그 아르메니아에 있는 한 청년이 저한테 묻더라고요. И в прошлый раз, когда я был в Армении, один молодой человек спросил меня так. 목사님은 동양에 계신 분인데 우리 아르메니아까지 뭐하러 와서 이런 일을 합니까? 하고 나한테 묻더라고요. Он меня спросил, пастор, вы так далеко от нас находитесь, зачем вы сюда приезжаете? 처음에는 좀 경계하는 것 같더라고요. И вначале он как-то спросил, 내가 어떤 다른 목적이 있는 줄 알고. он подумал, что вдруг я имею какие-то другие цели. 제가 그분들한테 얘기했어요. Но я сказала им так, 목적은 하나 있다. одна цель. 빚을 갚으러 왔다 그랬어요. Я пришел, чтобы заплатить за свой долг, 사랑의 빚을 갚으러. заплатить за долг, который я получил помощь. 누군가가 나에게 복음을 전해줬기 때문에 이걸 갚아야 되기 때문에. Так как кто-то мне уже дал познать Бога, поэтому я должен отдать этот долг. 여러분, 그래서 구원받은 하나님의 자녀는 전도자에게 다 사랑의 빚을 갖고 있는 줄 믿습니다. Я верю в то, что Божие чадо, которое получил спасение, он задолжал той любви, которую он получил. 디모데전서 2장 그 1절에 보니까 바울이 디모데를 내 아들아 이렇게 얘기합니다. И 1 Тимофея, Павел, смотря на Тимофея, говорит «мой сын». 영적인 아들이라고 한 거거든요. Говорится, что духовный сын. 사실 디모데가 바울의 친아들이 아니잖아요. Тимофей не является родным сыном для... 그런데도 내 아들아 그랬거든요. Но все равно Павел говорит «мой сын». 사도행전 14장 19절로 20절에 보니까 사도 바울은 디모데 하나를 구원하기 위하여 목숨을 걸고 루스드라에 들어가서 전답을 해서 살린 사람입니다. И в Деяниях в 14 главе говорится, что Павел, чтобы спасти одну душу, как Тимофей, пошел в город в Люстру. 뭐 산고의 고통이라고 하는데 바울은 목숨을 잃을 정도까지 돌에 맞아 죽어가면서도 복음 전에서 살린 사람이 디모데예요. И Павел, даже когда его избивали камнями, он все равно пошел спасать Тимофея. 바울이 디모데를 부를 때 내 아들아 이렇게 한 거거든요. И смотря Павел на Тимофея, сказал «мой сын». 내가 영적으로 너를 낳았다는 거예요. То, что духовно я тебя родил. 바울만 이렇게 생각했겠습니까? Вы думаете, что Павел только так думал? 디모데전서 디모데 후서를 보면요. 디모데가 바울을 아버지처럼 섬깁니다. И от 1 и 2 Тимофеем Тимофей, получается, служил Павлу как своему отцу. 저분은 영적으로 나를 낳은 분이라고 보는 거예요. Он думал так, что этот человек родил меня духовно. 여러분, 그래서 전도자의 사랑은 육신적으로 부모의 사랑과 같은 겁니다. И поэтому любовь благовестника, она сравнима как с родителем. 여러분이 누구에게 사랑의 빛을 갖고 있습니까? И кому же вы задолжали? 나에게 복음을 전해준 사람, 그 사람이 나를 낳은 것과 같은 거예요. Вы задолжали тому человеку, который дал познать вам Бога. 사도행전 5장 42절에 그 사랑을 갚는 방법은 딱 하나입니다. 내가 전도자의 삶을 사는 거예요. И Деяния 5:42 говорится, как я могу заплатить за этот долг, жить жизнью благовестника. 전도의 빛을 갚는 방법은 전도하는 방법밖에 없겠죠. Есть только один способ заплатить, это проповедовать. 그 초대교회 성도들이 그 비밀을 너무 잘 알고 있었어요. А верующие ранней церкви, те, которые знали эту тайну. 그래서 이렇게 얘기합니다. И они говорили так. 그들이 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수는 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 그치지 아니하였느니라. И говорится, что единодушно они всегда пребывали в молитве и проповедовали об Иисусе. 그래서 바울이 디모데에게 이렇게 얘기합니다. И поэтому Павел сказал Тимофею так. 너는 나에게 이 복음의 빛을 짓지 않냐? 그럼 이 빚을 갚으라는 거예요. Что ты же вот задолжал мне вот Евангелием, ты должен отдать долг. 어떻게 갚으라고요? И как отдать долг? 너는 말씀을 전파하라. 때를 얻든지 못 얻든지 항상 힘쓰라. И 2 Тимофеем 4:2 говорится всегда проповедуй.
네가 나한테 받은 이 복음의 빚을 갚는 방법은 네가 또 다른 전도자의 삶을 사는 거야. И есть один способ заплатить, это жить жизнью благовестника. 여러분, 전도의 빚을 받으셨습니까? Получили ли вы сейчас Евангелие в долг? 그러면 누군가의 이 빚을 전함으로 갚기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы кому-то проповедуя заплатили за это долг. 자, 말씀을 맺습니다. Это заключение. 여러분, 지금부터 세 가지를 꼭 기억하세요. И начиная сейчас запомните три аспекта. 첫 번째는 Первое. 우리가 받은 이 구원의 첫사랑을 잊지 마시기 바랍니다. Не забывайте о первой той любви, которую вы получили. 계시록 2장 4절 5절에 보니까 너의 첫사랑을 잊지 말라 그래요. И Откровение 2:4-5 говорится, не забывайте свою первую любовь. 뭐가 우리의 첫사랑이죠? А что является нашей первой любовью? 내가 죄인 되어 있다가 그리스도를 알고 구원받은 그 사랑입니다. Любовь, когда я был еще грешником, получил спасение. 구원의 그 사랑을 잊지 말라는 거예요. Говорится, не забывайте любовь спасения. 우리가 날마다 생각할 것이 그 첫사랑을 기억하는 겁니다. И о чем мы должны всегда помнить, это помнить о первой любви, о 두 спасении. 번째입니다. Второе. 요한일서 4장 11절에 이 하나님의 사랑을 또 다른 사람에게 전하라는 거예요. И от 1 Иоанна 4:11 говорится, эту любовь передайте другому человеку. 하나님이 최고의 사랑이 뭐냐? 내가 구원받은 사랑이에요. Наилучшая любовь Бога это то, что я получил спасение. 우리가 이 사랑을 받았기 때문에 너도 나가서 이 사랑을 전하라는 거예요. Говорится, как ты получил это спасение, иди и проповедуй. 그래서 우리가 복음 전하는 것이야말로 가장 하나님을 기쁘게 하는 일입니다. И то, что мы проповедуем о благовестии, это то, что радует Бога. 마지막 고린도후서 5장 20절의 말씀에 이렇게 나와 있어요. И последнее, 2 Коринфянам 5:20 говорится так. 우리는 그리스도를 대신하는 사신이다. Мы те послы, которые за место 저와 Христа. 여러분은요 그리스도의 사신 대사입니다. Мы являемся посредниками. 어떤 사신이죠? Какой посол? 왕 같은 사신, Посол как царь, 제사장 같은 사신, посол как первосвященник 선지자 같은 사신입니다. и посол как пророк. 그래서 사단에게 잡힌 237 5천 종족의 사람을 살리는 일을 해야 돼요. И мы те посланники, которые должны оживотворять 237 стран. 죄악에 병든 사람들을 치유하는 치유사역의 사신이 돼야 돼요. И мы должны стать теми посланниками, которые будем исцелять заболевающих людей. 지옥의 배공 속에서 무너지는 후대 살리는 일의 사신이 돼야 И мы 됩니다. должны стать теми посланниками, которые будут оживотворять наше поколение. 이 일을 위해서 우리는 세 가지 뜰 있는 교회를 놓고 지금 우리가 집중하고 기도하고 있는 거예요. И ради этого мы сейчас концентрированно молимся, чтобы построить храм, который имеет 3 двора. 나그네 뜰을 세우자. Давайте поставим храм, который имеет двор странника. 이방인의 뜰을 세우자. И давайте поставим храм, где есть двор пришельца. 아이들의 뜰을 세우자. И давайте поставим двор, где есть для детей место. 이 축복을 저와 우리 사랑하는 예수 함께 모든 성도님들이 또 오늘 이 자리에 함께한 모든 하나님의 자녀들이 누리는 날이 되길 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы этим благословением сегодня вы смогли насладиться. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 주신 율법의 완성되는 사랑의 비밀을 다시 한번 알게 하시니 감사합니다. Благодарим Тебя, что сегодня мы еще раз могли убедиться в исполнении 이 закона. 사랑의 빚진 자의 마음을 가지고 이 빚을 갚는 전도자의 삶이 되게 И 하옵소서. пусть это станет той жизнью благовестника, за которой мы можем заплатить. 237 5천 종족 살리는 일에 쓰임 받기를 원합니다. Господь, дай нам быть использованными в спасении 237 영적으로 병든 стран. 자들을 치유하는 일에 쓰임 받기를 원합니다. И также желаем быть использованными в делах исцеления. 우리 후대들을 영적인 지도자로 서밋으로 세우는 일에 쓰임 받기를 원합니다. Господь, также желаем быть использованы, чтобы поставили своего поколения 하나님 как 우리에게 руководителя. 능력 주시고 역사하여 주옵소서. Господь, дай нам силу и руководить. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.